Tronglaobi Tokta Penadraba Miyamna Haukiba Ihauda CRPF na Nomaina Kapadagi Laikidraba Micham Ahumge Tawai Yaudraba Hakchang Ngasi Aroiba Mathong Mangam Pangthokna Bagidamak Imung Manungi Miyoi Singna Rimski Miral Sangdagi Lokre Chatliba Tha Asigi Taruk Amadi Taret Ki Lonaba Ahing Nongyaida Tronglaobi Awang Lekai da Leiba Yum Amagi Manungda Tumduna Leiba Pikliba Angang Ani Kuki Kutlai Paiba Singna Bom Kapsinduna Hatkiba Thodok Adubu Yaningdaba Utladuna Miyamna Ihau Haubada CRPF Singna Kapthorakpa Nongmai Maruna Panbadagi Laikidraba Miyoi Ahum Adude Waikurok Tage Laishram Jiten Jahi Yankai Mathoi Sagolban Tera Lukram Leirak Huidrom Michael Jahi Kun Nithoi Amade Kumbi Tera Khong Ward number 7 Dage Waheng Bambobi Jahi Kun Mapanni Laibak Thiba Thodok Aduda Laikidraba Miyoi Ahumge Thawai Yaudraba Hakchang Sing Adu Rims Morgta Thamduna Ngasi Phauba Leirakibani Adubu Laikidraba Singi Imung Manung Amade Misi Asiga Mari Lainana Semkiba JACga Manipur Lengaka Hiram Kharada Yanaba Purakpadage Misi Ngasi Miyoi Ahumgi Hakchang Sing Adu Laukibani Hakchang Loba Lakpada Laikidraba Kumbi Tera Khong Ward number 7 Dagi Waheng Bambobigi Mamaga Pokminnaba Mama Laishram Jugin Nahai Tronglaobi da Thokiba Laibak Thiba Thodokta Laikidraba Pikliba Angang Anigi Achumba Wayel Pangnaba Hotnabada Miyamna Changsilakpa Khongjang Khuding Makta Laikidraba Miyoi Ahumgi Imung Manung Amadi JAC na Angamba Mateng Pangani Laibak Thiba Thodok Adugi Matangda Achumba Langla Langjil Puthoknaba Hotnabada Lamdam Masida Leiriba CSO Maira Paibilu Amadi Tongan Tongan Balup Singna Mateng Pangbiu Haiki Ay isa giving Laishram Jugin Singh Tera Khong Ward number 7 Dagi Bobi gi Makurani Akogi JAC amadi victim gi Miyoi Singna government da Kon Thamjigiba point adu khara makai government na ayaba pibibadagi Lehoriba victim amadi JAC khanaraba matungda di victim singi mama adudagi magi nupi mai macha sing se duki matik suffering cha da thakta dana suffering obisi si yengaba matungda akoina si basi laujabani koi Tronglaobi da legitaba angang ani sigi koi makha tabo ina koi changsileba koi gi mihat pasing phangri phabo koi support chung tawjagani adu justice phangri phabo koi CSO NGO adu praja mayam na Manipur gi praja mayam na chathari bu khongjang da koi sum makha ta na koi sum support koi sum tawjagani